Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan, at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes king Kabetikan. Lukluk tamu pu. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di Johnny Galang, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Eufrosina Duya Yumul and family, Mr. and Mrs. Ricky Alali Cura, Christian Jed, Jedrick Ken Cura, Manny and Eden Kapati and family, Mr. and Mrs. Editha Galura, Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Ricky, Zenaida, Leon, Puno Duncan, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Mr. and Mrs. Remio Mercado and family, Adoracion Manalo, Eugene de la Cruz Esteban, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Mar Juan and family, Reynaldo and Lourdes Macapagal, Leigh Ann, Raymond, Christian Ray Macapagal, Palyasigi and Lopena family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Ben Soto and family, Aris and Annie Pineda and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Ferdinand and Lourdes Rivera and family, Kimberly Rivera and Warren Nagyad, Pascasio Pineda and family, Jesus Rey Bognot para king kayang birthday, Felipe Pineda and family, Mr. and Mrs. Joey Jimenez and family, Maricris and Jason Sikat, at Maricris Lacanlale para king kayang birthday. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Danilo Macapinlac, Zena Lorraine Hope Matitu, Marie Lali, Renato Punsalan, at former Mayor Buddy Dungca. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intention di Ino Soriano, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Ronald J. and Naisa Yumul, Arnel Terado, Janet Terado, Arginel Terado, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Iyabe tala naman pu ding indonors para king bulan ning Disyembre. Ella Gomez, Victoria Macapagal, Ray Dabu, Nesita Lagason, Juan family, Alice Pangilinan, Adela Salazar, Clarita Arcega, Mr. and Mrs. Danilo Sarmiento and family, Lourdes 20, anonymous donor for altar table, Lourdes 4, anonymous donor for gates and grills, Mr. and Mrs. Bong Galura, Grace Palyasigi, Lorna Pineda, Priscilla Calaquian Macaraig, LCDR Nerato and Mary Joyce Mercado, Barbara Dimal Malyari, Ging Canlas, Bernabe de Jesus family, and Peter Mercado. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Ligaya Arceo, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Maria Alfonso Emmanuel Macapagal, Gabriel and Fe Olalia, Abraham Sarmiento, Jesus Balagtas, Emilardo Yalung, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Eufrosinia Lising, Ricardo Lising Sr., Michelle Trinidad, Alfredo Trinidad, Elizabeth Trinidad, Lolita Gatus, Christopher Carreon, Onofre Kiambao, Rodolfo Sunglao, Remedios Alambat, Lorenzo Venancio Soan, Francisco Estelito Angeles, Pedro Liangco, Vicente and Maria Macapagal, Bernarda Dimpna, Leonardo Macapagal, John Dexter Canlas, Jose Canlas, Claudio Fernando, and Francisco Rivera, Alfonso Rivera, Carmelita Pineda, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Edna and Angelito Sadsad, Avelina Rata, Oscar and Iluminada Doria, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Merry Christmas kekayu ngan pu. Iyampang taya iting misa anting kapasalamatan king Dios, king maragul nang diling regalu, ing pangabait ning kayang Anak a Bugtung. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makapagmulala ing pamaglalang mu king tau, at lalu namang pagmulalan ing pamanatbus mu kaya. Makapakiwangis kami sanang lalu at miagum king kadiosan ning bugtung a Anak mu, ngening ya birian nang mekiwangis at mekiagum king maluka ming pangatau, ya ing mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kasanting dang daramdaman karing bunduk ding takbang na ning magdalang mayap a balita, a mamalita tungkul king kapayapan, magdalang tula, mihayag kaligtasan, at mamalita king Sion, ing Dios mu ari ya. Makiramdam ka, ding magbante mu masigla la, agnagnan lang kukulyo mitmung tula, uling karing sariling mata ra, atatangalan de ing Ginu. Ngeni magbalik ya king Sion. Agnagnan lang kayung kulyo king tula, ikayung lasak-lasak nang bale at pader ning Jerusalem. Uling pematulan ne ning Ginu ing balen na, at inatbus na ne ing Jerusalem. King tatangalan da ring bansa, lilisis ne ning Ginu ing banal na a takde, at ding sablang sepu ning labuad, akit de ing pamagligtas ning Dios tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit de ing kaligtasan ning Dios tamu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ring makapagmulala nang dapat, king sarili nang upaya, king banal nang sikanan. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ya ing migdalang kaligtasan, ing Ginu pepakit ne ing kaligtasan na. Lintad na ing katuliran na karing bansa, e na kakalingwan ing lugud na ampong katapatan na king metung bale nang Israel. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Purian meng mitmung tula ing Ginu, o meto labuad, ikulyo ampong idalit mu ing tula mu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Midalit kang kapurian king Ginu, bagayan mu king alpa, bagayan mu king malambing a tigtigan, kambe ding trumpeta ampong tambuli, kulyo ka king tula king arapan ning Ginung Ari. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King milabas a panaun, ing Dios migsalita yang maralas at king miyaliwang paralan karing pipumpunan tamu king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, king sarili tamung panaun, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning Anak na. King kapamilatan na ning Anak, ing Dios lelangan neng meto sikluban, at ya ing pinili nang pagkaluban king sabla-sabla king tauling aldo. Iya ing maslag nang sala ning ligaya ning Dios. Iya ing ganap nang larawan ning kadiosan na, at magmantini king sikluban kambe ning mayupaya nang amanu. At ngening ikua na neng asintang ing sablang dungis a pasari ning kasalanan, migbalik ya king lugal na karing banua, king wanan nang kakamal-kamalan. Inya ngeni makapaigit yang e palak karing anghel. Antimo nung makananu yang mimigit e palak kesa king lagyu ra, ing lagyung kimtan na. Ing Dios kapilan man e na pa sinabi kenu pa man karing anghel, "Ika ing anak ku, king aldo iti meging tata mu ku," o kaya, "Aku ing maging tata na, at iya ing maging anak ku." Antimo rin, inyang tutuburanan ne ing pangane na kaniti king yatu, nganang sasabi, "Ding sablang anghel ning Dios, sukat lang samba kaya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mepalyari karing aldo reta, ing Emperador Augusto mipabalu yang kautusan karing sablang memalen ning imperyo, king palista ra ing sarili ra para king census. Iti ya ing kamumulan a census a merapat kanitang i Cirino, ya ing gobernador ning Siria. Inya ing balang metung minta yang palista king sariling balen na. Sinuba ya naman i Jose, ibat Nazaret, Galilea, painturu karin Judea, king balen nang Aring David, a meyaus Belen. Pablasang ya, metung yang palipi ning pamilya na at lahi ning Aring David. Meko yang migpalista kambe nang Maria, a makatangu nang mikasal kaya at mialdo na. Kabang atilu karin Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing anak nang lalaking pangane. Binalut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan, pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dane nang ita ning Judea, ating pastul a magpuyat magbante karing kawan da, kabud-abud, ing metung a anghel ning Ginu, pepakit ya karela, at ing ligaya ning Ginu, sinlag karela. Tibla na la ning maragul a takut. Dapot ing anghel ngana karela, "E kayu tatakut, pablasang ati ku keti, pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibua ning Aring David, mibait ya para kekayu ing Talapagligtas a yapin i Kristong Ginu. O ini ing maging tanda para kekayu: akit ye ing bingut a makabalut karing lampin at makakera king metung a lalabangan." At kabud-abud, kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang a anghel ning banua, pupuri la king Dios at ngara, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung katula na." Iting mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Tungkul ya keng nanu talaga ing aldo iti, ing Pasku. Nanu ya ing mensahe ning Pasku? Adua la pung gagawan tamu ngening aldo iti. Migaganaka at magmasusi pasalamat. Babalikan, tatandanan, babiayan pasibayu, itang pangabait na ning Ginu, a neng minsan ausan tamung mumunang Pasku. At pagmasusyan tamu, nanu, nanung pagmasusyan tamu? Itang kapagnasan na ning Dios a makiabe keng bie tamu kanita, ngeni, at king paintungulan. So, adua la reng pagmasusyan tamu, at detang aduang amanung areta, kapigaganakan, kapagmasusyan, makakua la keng metung a amanu, pasyon. Ing Pasku, metung yang pasyon. Kaninu ya pasyon? Buri nang sabian ing pasyon, mabayat, matindi, magana, maburi a makiabe king bie na ning tau. O ita ing Apung Ginu. Makanyan ya ugali ing Apung Ginu. Balamu pinlanu nang, e naman kailangan e. Pinlanu nang makiabe ya kekatamu. At ketang pamakiabe nga ita, e ya mu minsan, nune tuluy-tuluy ya. At akit taya kareng miyayaliwang tanda. Ing mumuna, pamalagyuan meng Jesus, ngana ning anghel king Birhen Maria, ing anak a mibait keka. Buri nang sabian ning Jesus, magligtas. Ing Dios a magligtas. So, e na katamu mu lelangan ning Apung Ginu, at kaybat pepaburenan na katamu. Ali, manibat king pangabait tamu, antabayanan na katamu, at liligtas na katamu. At ing metung na pang lagyung Jesus ning bingut, Emmanuel, ing Dios mekisaut ya kekatamu, mekiabe ya kekatamu. Obat mekiabe ya kekatamu? Ing sentru na, ing sentru na, ing pakibat, obat mekiabe ya kekatamu? Loves na katamu. Kaluguran na katamu. Ot kaluguran na katamu? Kasi yang meglalang kekatamu at kekaya tamu. Anak na katamu. Kalupa na ning metung a pengari, e nya kabud ibait ning ima ing anak. Nune paragulan de, sesen de. At nung kaluguran me ing metung a tau, buri mu kayabe me yang kayabe. Makanyan ya ing Apung Ginu. Uling kaluguran na katamu, buri na makiabe ya kekatamu. Buri na pane na katamung abe. So, ing Pasku, metung yang kapagnasan, asnang kalalam, katindi, metung yang kapagnasan na ning Dios makiabe kekatamu at makialam keng eganaganang aspetu na ning bie tamu, pakiabayan na katamu maliban keng kasalanan. So, ining Paskuang ini, pamigaganaka ya king maragul nang lugud ning Dios kekatamu, binye ne ing kabubugtungan a Anak na kekatamu. Ba na katamung antabayanan at abayan. Uling, ngaku pin, e na katamu mu lelangan, nune, balamu pengaku na, at tintuan na, simpan na king sarili nang e no lakwan deng anak na. E no paburen deng lelangan na. O ita ing Pasko. Ing Dios a bibie ne ing sarili na para kekatamu, uling e na katamu buring manatili king karalumduman. O ita ing buri nang sabian, Jesus magligtas, ilako na katamu ketang madalumdum a pamibie-bie, ketang madalumdum a direksyun, ketang problema at gulu. At o ita ing diwa na ning Pasko, o ita ing pigaganakan tamu ngening aldo ite, at o ita ing pagmasusyan tamu keng aldo ngeni. King ing Dios e baya na katamu. At keng pamamasa, akit taya kareng atlung aspetu nung makananu ya talaga kadesididu ing Dios makiabe kekatamu. Mumuna, kakaluluan di Jose ampon i Maria. Miras la king lalabangan di Jose at i Maria, anyang magpalista la king Judea, uling alang tinanggap karela para manganak ya. So, libre ya siguru ita, deng upahan la kanita reng inn, ne po, detang pipaglayunan. O neng ala. So, miras la keng lalabangan, bale da reng tupa. Kaybat, marayu la king bale da. Alalu reng kamag-anak da, anyang manganak ya ing Birhen Maria. Deng kayabe ra, e do kilala. Pastul la. So, ing Dios a makiabe kekatamu, e na ikit ing kakaluluan anting sumbagal, ban makisanmetung ya king meto ketawan. So, alang kondisyun. Buri nang sabian, masakit, mumuran, babagyo, alang pibalausnan, alang pitudturan, e problema king Dios. Isundu na ing pamakiabe na king tau. Kakadwa, mekiabe ya, mekisaup ya kekatamu. Tikyan na ning Birhen Maria at Jose at kapamilatan da ing Dios, tikyan da ing kaugalian da ring tau. Megpalista la king census. Linakad la, sinuba la, papunta king Judea. At miyabe ya ing pamilya da ri Jose, Maria at Jesus, king palipi nang Aring David. Palipi yang tau, pamilya yang tau. Desididu yang makiabe kasi, kaya dapat metung yang pamilya ing abaya na. Perfect ya ing pamilyang e baya na, ali ya. Dakal ya kakulangan deng pipumpunan na ning Ginu tamung Jesucristo. So, mekisaut ya busal tamu king e gana-ganang aspetu ning bie tamu, pati ing kultura at kaugalian. Katataulian, ding anghel, ngara, ligaya king Dios, king kakatas-katasan a banua, at king labuad kapayapan. Ligaya king banua, kapayapan king yatu, kapayapan karing taung katula na. So, ing Dios, o ita ing pagmasusyan tamu ngeni, katulan na katamu ning Dios. Didinan na katamung kapayapan ning Apung Ginu. Loves na katamu ning Apung Ginu. So, king kapagmasusyan tamu ngeni, i Jesus, Anak ning Dios, ibat ya banua, mikatawan yang tau keti king yatu. Kayabe taya keti king yatu. Ing banua at yatu, ngening Pasku, miyagum la, misalubung la king pangatau na ning Ginu tamung Jesucristo, atyu ing banua at ing yatu. Tutu yang Dios, tutu yang tau. Buu yang Dios, buu yang tau. O ita ing gaganakan tamu, o ita ing pagmasusyan tamu. So ing pakibat tamu, nung makanyan ya katindi ing lugud na ning Apung Ginu kekatamu, metung ya ing pakibat tamu. Luguran ya ing Apung Ginu. Nung makananu ya katindi ing lugud na para kekatamu, sana maging makanyan ya naman, maging matindi ya naman ing kapagnasan tamung luguran ya ing Apung Ginu, ing kapagnasan tamung makiagum king Apung Ginu, deng gagawan tala, nung gawan tala deng makadios a bage, kalupa na ning kabanalan, pamangadi, simpling bie, ing maganaka, ing mapakumbaba, at ing pamamie kapatawaran, at deti ila sanang ikalat tamu ngening Pasku. Ing Dios, ing Pasku, pasyon ya. Ing Dios, mekiabe ya kekatamu. Ipanalangin tamung makiabe tamu king bie na ning Dios. Nung makananu yang mekiabe keng bie tamu, makiabe tamu keng bie na. Bie banal, bie matas, bie kakatas-katasan, bie magrasya. O ita ing abayan tamu ngening Pasko. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ngeni ding sablang sikot ning yatu atatangalan da ing mangabus nang upaya ning Dios. King kapamilatan ning Anak ning Nuan a Virgen Maria, ing amanung mikatawan tau, yampang tala reting pamasku tamung kayadwanan king Dios a Ibpa tamung malugud. Ing pakibat tamu, Ginu, pakalulu. Ulitan taya. Ginu, pakalulu. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban matula tayang apasyag ing pamantabe ning Dios busal tamu, king kapamilatan ning Anak nang mikatawan tau, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king kapayapan ding sablang tau, ban akilala ring sala a e na alu pigkapilan man ning dalumdum, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang makawale karing kaluguran da kaniting panaun ning Pasku, ban ing pungul ning Betlehem, ilapit na la king makapasnong pali ning fiesta ning familia na, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing familia tamung magmasusi kaniting masayang fiesta, ban kabang tatanggapan taya ing Talapangabus, akilala ta ne man at tanggapan karing pakalulu na, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing meyangu na bie, ban ing kapayapan ampon upayang mangabus Kristo, mipagkalam ya karela, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. O Ginung Dios, king kalinisan ampon lugud, Ing Anak mu, beit ne ning Nuan a Virgen Maria, ing maluka mung alipan. Ilapit na la sana reting panalangin mi, arapan mu, ipanigapu mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian pan ikaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a mibalut king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning amanu mung mikatawan tau. Gawan mu kaming metung a balayan niting sala, gawan mu kaming tapat king amanu mu, ban adala mi ya ing bie mu king yatung manenaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryu ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud kareng bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, ikaming migaganaka at magmasusi king aldo nang pangabait ning Talapagligtas ning meto ketawan, ing kamtan mi sana mismu kaya ing ablas ning bie alang angga, anti ning ya mu rin ing pepasari king pangabait ming miyuman king dibinung bie mu. Ya ing mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit ku mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kaybat na pu ning bendisyun detang anak, abisan chocolate, atin pung mamie ketang gulut, panintunan ye itang maragul la pung matabang tau, ya pu mamie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Merry Christmas kekayu ngan pu. Merry Christmas pu. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told. Miracles unfold. We all have gifts to share. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told. Miracles unfold. We all have gifts to share. Every child born comes into the world in a wondrous moment of glory. And the truth we come to know as we live and love and grow is the gift that opens our story. The story of the